Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu sidroe lakoe geukheun bak peurumoh geuh, kah ka kucre, kah kucre keudeh jeuet. Iseuôt lé peurumoh, "Bèk hai neucre ku." Kiban nyan Abiya, ék rhot taleuek. Kiban kujaweueb? Berarti göt akai lakoe nyoe hai cre barangkaho ilakèe idin. Lheueh ibi mimi goreng, ijok mimi tho, duek-duek ka lheueh peugah-peugah pajoh-pajoh lincah, ikheun lé lakoe, "Hai mai, peue, na peue keuneuk peugah bak gata?" "Putra, ilôn kon reuncana ku keuneuk cre keudeh kah. Meunyo kapeuidin kucre, nyan hana kapeuidin hana kucre." "Peue kucre keudeh jih?" Ikheun lé peurumoh, "Bèk hai nyak cre, meunyo neucre ho kujak lôn. Meunyo hana kabi cre, ka keuh hana kucre." Nyan na rhot taleuek? Hana, pakon mantong musyawarah. Keucuali lé lakoe bit na iniet lam até, ipura-pura lakèe idin sagai. Man meunyo teukeudi geucre hana tapeuidin, Abiya, rhot taleuek. Hana payah lakèe idin nyan. Jadi untuk taleuek nyan barangkaban rhot. Hana italeuek keudroe rhot. Lakoe tanyoe ideh keudè ateueh keudè jih kupi. Geupeugah bak RT, nyoe pat péng 10 ribèe, kajak that u rumoh lôn, kajak peugah bak ma aneuk miet, lôn hana kuwoe lé u rumoh jih, kareuna jih ka kucre. Ibeudôh awak RT, ijak u rumoh, ipeugah, "Kak, lakoe droen geujak lôn u rumoh geujak peugah, gobnyan hana geuwoe lé keunoe." Pakon? Kareuna droen ka geucre. Ék rhot taleuek, italeuek lé RT? Rhot. Kareuna sah wakilah bak gob. Nah, nyang göt nyan bèk tamaya-aya tu. Kon buet seunda guro nyan.